Bueno, ta bini hopi bon. Mi ta kere nos ta wak bek riba un experiencia hopi great mes na Kòrsou. Mi ta kere gana Kòrsou na Kòrsou no ta fácil. Pa mi manera mi ta bisa nos wega mas importante nos wega den semifinal kontra Kòrsou. Despues nos hunga final kontra San Domingo tambe bon partido nos a gana dos sero. Gana e pase pa Williamsport. Hopi bon. Mi ta kere nos ta traha un plan di maneho di nos ta wak bek riba un experiencia hopi great mes na Kòrsou. Mi ta kere gana Kòrsou na Kòrsou no ta fácil. Pa mi manera mi ta bisa nos wega mas importante nos wega den semifinal kontra Kòrsou. Despues nos hunga final kontra San Domingo tambe bon partido nos a gana dos sero. Gana e pase pa Williamsport. Hopi bon. Mi ta kere nos ta traha un plan di maneho entre coach en staff. Nos ta mantene nos mes na esei. Mi a bisa shen biaha kaba na Kòrsou tambe den diferente entrevista. Nos a sali ku un plan di maneho pa saka Sint Maarten promé i pone nos tur nos tur nos sèn, tur nos bèt riba e wega di semifinal. Na final di dia semifinal bo tin ku pasa i si bo pasa esei bo ta den final. Mi ta kere mi tin hopi aña den koki i mi ta kere e wega semifinal semper ta kaminda Aruba ta keda afó. Des nos a traha duro pa e momento i nos a prepará pekinan mentalmente riba vèlt pa e wega di semifinal nos ta sharp, nos ta sali friu. Pero e parti ku a traha mihó e dia mi ta kere ta e parti mental ku muchanan a keda kabes friu, bin bek, dal un par hit trai otro, rondia normal ta, nos kohe elite i djei nan gana e partido, pasa pa final i gana Dominicana trai un tremendo trabou di Naifmar Angela, dos nada den final i asina gana e pase pa mundial. Den e kaso aki tin algu nobo ku bo ta bisa ku bo mester a traha riba djele pa bai prepara pa Williamsport? Sí, bueno, mi ta kere tur e kosnan ku nos hasi fout, nos a bai evaluá nan bek. Nos a traha tambe den coaching staff ku coach Edmar Rincones, mi ruman homber, komo staff coach. Nos a tin despues tur wega tur informashon di tur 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 kos, bai wak bek kiko a bai bon, kiko a bai malo. I mi ta kere tin par di kos ku nos mester bai polish bek. Vooral pa e nivel di mundial ku ta un nivel atrobe aiden tin teams wak, aiden tur team ta fuerte. Dus nos mester tin sierto kos ku nos mester keda consequent ku nan, pasobra homber na basta kareda. E bola innecesario ta problema, dus cosnan chikito chikito nos a bay polish bek. Bon ta ke gana tin hopi bon vibe mes. Esaki mi ta kere ta nos di mi ta kere nos di seis shete wega di training despues ku nos a bolbe. I nos nos ta hungando ku un team di gana dieskuater aña, diestres aña i ku ku mileage halto i nos sakando man riba e rekta i ta lokual nos mester hasi. Ke men mi ta sinti ku nos a pak an mayoria di e konan ku nos mester drecha ta nos deber pa bay Williamsport ku un kurason Konbensí, un mente konbensí ku nos ta bin pa gana, pone kos pasa i gana partido pa move on den e e trayektoria yegando pa por yega final. Na Kòrsou, right, apart di esei mi ta tin un coach staff ku a yuda mi di afó, konsistiendo di Randolph Oudebert, Wayne Cuevas, Brandon Rincones, BJ Rincones, LJ Ashby, Kendry Maduro, Alejandro Claro, tur a hasi un funshon. Alejandro Claro ta catcher. Brandon ta ta infield coordinator, Bejé ta pitching coach, a traha ku e pitchernan ora di tira bullpen, mecánica ku tur e kos ei. LJ Asher traha tremendo ku e outfieldersnan i tambe bateo. Randolph Oduber ta ta e hitting coordinator ku a traha ku tur e parti di plan di bateo pa e preparashon. Asina mi a hinka un plan den otro mas serka di mi abilidat despues di basta aña ta bezig. Mi a proba traha un plan mas serka di un plan ku mi ta kere ku lo por ta successful. I mi ta kere ku nos tur a siña nos parti, awe mi ta kere ku nos a wak e frutonan di traha huntu i traha bon. Bueno, nos nos a yega bek, nos a hasi nos mental training ku tur eseinan i ta duidelik, nos a bisa muchanan nos ta bai pa vakansi, nos ta bai pa gana, nos ta bai pa hunga bala pa gana, nos tin nos primer kompromiso kontra Mexico dia dieskuater, e idea ta pa sali gana Mexico. Ma nos siguiente partido lo bira contra Latin America, den caso contra Venezuela. Entonces nos ta bay hunga bala tur tur cu tin pa gana. E manera di maneha mundial ta otro cu cu Serie del Caribe. Ya Serie del Caribe ya caba bo tin gaps cu bo por bo por tuma decisionnan bo sa pending mayan akinan si bo tin cu sali pa gana. So tur team cu bo hay den continente ta bay ta team duro. Entonces nos ta traha duro pa sali pa gana. Bringa pega mas leu posibel y Dios laga cu nos por haci esey, yega bo sa semifinal y final di internacional y si nos logra pasa esey nos ta den mundial di mundo. E treinnan mi ta haña ta bayendo hopi bon, nos mi ta sinti ku e tim ta kla pa bai p'e na Willemsport. Mi ta sinti hopi emoshonnan di orguyo i i kontento pero e ta bai ta un Kos hopi dushi pa ta einan. Mi ta sinti ku tur mucha ku ta den e tim awor, nan meta ta pa gana tur kos, gana Willemsport, mustra ku Aruba ta un isla chikitu pero ku talento grandi i kurason grandi. I kiko bo ke bisa pueblo di Aruba? Nos ta bai gana esaki, nos ta bai gan'é ful. Oh, e trina bai den hopi bon. Nos ta trina mainta i atardi hopi duru pa bai Willemsport. Bo ta sinti ku bo ta prepará pa bai Willemsport? Si, mi ta hopi kla kaba pa bai Willemsport. Awoki nos ta train duru pa nos bai Williamsport, anto nos ta kla pa wak bosonan na Williamsport of wak bosonan pa pa boso wak nos na ESPN na televishon. Si, e train ta bayendo bon. Nos ta kansa pero ya, nos ta sigui, nos ta sigui train pa bira mas miho. Bo ta prepara pa bai Williamsport? Si. Si. Kua skol bo ta bishita no? Awor mi ta bayendo Abraham de Veer. Kua team eigenlijk bo ta, di kua ta bo organisashon? Rockets. Anto awor aki bo ta den e seleccion di Aruba pa bay na Williamsport. Kico ta e kico Williamsport ta significa pa abo? Mane, e tur loke e tur step hopi grandi. Mi ta hopi feliz cu mi a yega enanan via di mi team, pasobra mi no por haci mi so. Hopi felis ku mi tim a pusha mi pa nos tur por bai huntu enan. Si bo tin ku bisa un mucha ku por ta nunka no a yega den un selekshon, anto kiko bo ke bis'el? Mi ke bis'el no wòri, pasobra tin mas aña pa bo pusha, anto ya, tin bia bo no ta bai yega, pero tin bia bo ta bai yega si. Bo ke invitá pueblo di Aruba pa wak e weganan di bo sta na Williamsport? Si, mi lo hopi, mi lo gusta esei hopi. Invitá nan. Bisa nan. Mi lo, mi lo ègt ke boso bin wak nos hunga, pasobra ta despues di diestres aña Aruba ta bai. Anto nos ta hopi felis pa tur e kosnan ku boso a papia ora nos ta na Kòrsou. Anto nos lo ke boso bin na Williamsport pa bishita nos.